Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík e Julai 2024, cúkkurbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi Ecen hóboror surhí ókkol. Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi kemot haindá báñgi manúic moijjé ar faní uiththé. MSF e Arkanot ham gorá bon goijjé. Rohingyare dóra bon goríbolla Indiyar goórmenore CERD e aros goijjé. Boidecór hóboror surhí. Israilor háwaiya hamalar zoriya becá-becí manúic cóhid óiye Gazzat. Hóboror húlasa. Bangladec Kosbazar elakat gelde háfta lóti becá-becí zór doonor zoriya miliyon miliyon Rohingya táke dé kemot becá-becí Rohingyar górbari báñgi suri luksán ói giyé gói. Aró manúic ó moijjé bóli zana giyé. Julair 3 tarík 2024 sonot raitor 3 baze Kem 11 Blok F 10 ot táke dé Anuar Islamor górot murár haindá báñgi fori Anuar Islam só háñtzon manúic meçir bútore goli giyói. Úunor bútore Anuar Islam mori giyói ar sózon basi asé bóli zana giyé. Aró endilla oinno oinno kem ókkolot ó murár haindá báñgi Rohingyar gór ókkolot fori báñgi suri luksán ói giyé gói. Endilla aró becá-becí Rohingya ókkol gótto sára ói giyé gói. Aró becbák kem ókkolot faní uçónor zoriya ekule dar ekule aáza goríbolla bóli ek kemottú ar kemot aáza gorá bicí muckil ói giyé gói. Ar gór ókkolot Rohingya ókkolottún táka becá-becí muckil óiye bóli zana giyé. Bormar Arkanot 2023 son Nowembor mac lóti cúru gorí Arkanot Bormar zalem goórmen ar atonkbadi Mog bagir dormiyanot mazé larái soledde yíanor zoriya MSF or ham goróya kessú toón ókkolot zai ham gorí nofaredde etolla Arkanor Mondu, Busidong ar Rasidong toón iínot ham gorá bon goijjé bóli zana giyé. Aró MSF e ehón soledde októt ham louthái cúru gorá nozaibóu bóli yó hoiyé. MSF hoóde íba maincóttu hámicá zorulot lagedé dabai ucút ókkol dede, ar íbattún Arkanot 14wán gura gura dhaktorhána yó asé bóli hoiyé. Aró MSF e gura fuain, burá manúic ar hámil maiyafuain ókkolólla becá-becí báfa sintat asé bóli yó hoiyé. Aró dabai ucút omil ónor zoriya nowa hámil maiyafua ar gura fuaindór maa ókkol morat asé bóli MSF or riport mozin zana giyé. Bormar zalem goórmenor zulumor zoriya házar házar Rohingya ókkol Bormar uttore ar fosime asé dé Indiyat dáigiyé gói dé iínoré Indiyar goórmene dóri wafes Bormar goórmenore dibolla toiyari goijjé dé yían bon goríbolla 2 tarík Julai 2024 sonot CERD e aros goijjé dé yían zana giyé. Rohingya koum forók gorá gorí ar dhoilla bodhoilla ínsa gorá gorí baribóu bóli CERD e ocánti zahér goijjé. Aró Rohingyare eto dhoilla zulúm gorédde maincóre dóri taákid goríbolla yó hoiyé dé bóli zana giyé. Indiyar goórmene yó dhoilla bodhoilla ar zulúm ottisar gorédde ítararé dóri taákid goríbou bóli CERD re hoiyé bóli zana giyé. Julai macór 4 taríkka doóinor Gazat Israilor háwai hamalar háwa zañsé manúic táke dé gór ekkánot háwaiye hamala gorí háñtac zon Folostini cóhid gorí félaiye bóli Al Jazirár riport mozin zana giyé. Arob decór hóbor mozin Israile iskúlot, górot, dhaktorhána aró oinno oinno aam zaga ókkolót háwaiye hamala lattát gorát asé bóliyó zana giyé. Ehón Gazzát Israilor háwaiye hamalár zoriya Gazzát asé dé maincóttu honó hána faní, dabai ocút aró honó jan basaibár zaga nái bóliyó riport mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor eé dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyággulúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.